Lea Sofia Fia Lea Sosale Nei Ia Tato Tapua I lo tato wali I Esili sili Esili sili lava Lene ya sole Lene ya sole Lei e tupua Mana tu ime Ya ilunga Ia tato fia fia Iona itula Eiole amatanga O aso ilunga Yesu ya ea Yesu ya ea lofa Ai uleola nei ia tamawa ma o e ile nanu ulelei. Ole ole fia o mātou loto nei vaenga o le taiao wha manu mwhane ne e lo sua whapa ia tamaa. Yo vai le atua sili ese lava oe. Oe lava mai le vavau e o atu I le whavau. E la ei oe le vi inga whapale ina. Oe le vi inga I atu mo watu I ate. Oe le vi inga le whamanu umale whane tanga. Mātou wala whaene nei tae au fōri tae au lo sa pati. Ia mātou whamanu whaftai ma vi ima oli oli. Au ai te tau ia te oe le vi inga. Ia mātou wala aufa. Tai te ina mai fo I le le olo ma le malosi. Hallelujah tai lau wha malo. Lou tai le mana o lou toto na sauso mai au mātou tatia I o mātou moenga. Tai le nganga pa I o le fisoa soani o I mātou le I sa fatasi ma I mātou. Sa ufi mai mo fa malu mo mai le nganga pa ia le I au matou o ai fa ftai tele ila wo fiong pa ia o le sulu o vai o le mala malama I o matou wala le ia anga le mai la wo fio I nei tai au tai ilo ainga tai I o ngata le matou fa soa tama matou tu le I o le me fa inga luenga e fa ia le me fina ngalo ia I le nganga pa ia falau tele la ua fionga le li ie. Sa e ka. Ai mātou te whātua tua whalango lango I le nganga pa ia te whalau tele ina. Fo ilvi inga ia te oe ona o Yesu. Amene ma, amene ma, amene. Ia, ni ia le leita e au mātou mo fie. Ma lei fo mai ma lai whangu ma le lei. Whatalo fo I le aingo le whātua tua. Na ingo ke riso umai nei tae au ianga le lei le atua ma ia pa ia atu ia te oe anga lei fo ilu mo le tatou wala leo e pe ona ia I fo ila ato wala usu nei tae au I lea whale waresi ma lea whale waresi a wale fonga ino le fe auto mori mori le tala lei ia I whamon ianga le atua nei tae au e leanga le lei o le li ima I le pa ia le atua ia family o mai le atua nei tae au tatou whalongalonga fo ima whasoa I le upua le atua I nei tae au ia whatalo whatu fo I nei o tatou ainga o I la tōng fo ina mō mai nei tae au mātango fie talo whatu I le uso wona ia tito o iwa malole fa malosi la usunga le faifi au vi ia le le ia ngale le atu le atua ma fa manu ia fo ilo anga ima le ita e au ia fa manu ia le li ia anga le fo I mo au por kalami fo fua mo le ita e au mo le tato wala atu mo le sauninga ia
ole tusi fia whaangalosi tusi lea e peru mo me se fe au. Hallelujah mo i tātou ni tāiau e peru no tā upu e. Ia whaunga nei tusi atoa le e peru i whanongolongo ai. I le matango fio le atua, mai la le lei o le atua, ma le sisi ese o le atua. O le mata upu le e balu. Hallelujah. O lo e wha atu e wha autu le tātou le fe au. Hallelujah. Hallelujah. Praise God le mata upu le balu. Alon vai upu le fitu ma le vai upu e balu. Awa ana sao ona le leo le fia ngainga na mua mua. Po ua le sa Elia sona lua. Awa wata ua e ia ua le sao le na mua mua. Ona fetala iane lea o ia ia te ilato. Olo o fetala i mai le li fauta mai. Eo o mai o naso o te osi ai le fea ngainga fōu male ainga o Israel. Atoa male ainga o Utah. Ia lele. Praise God. E le pei o le fea ngainga na o whaia maola tauta maa. I le aso na o tango atua i o lātou lima e ta ita i atu i ate i lātou. Mai le nu o aiko pito. A wā olo o feta lai mai le li. Na le tu mau i lātou i la ufea ngainga. Ona o tu la fua i ai lea i ate i lātou. I ia lele. Tala no matus pa ia nei tae au i le fea ngainga. Tala no mai le tuspa ia i le fea ngainga le atua na osima Israelu. A oi ai kopito. A maina lato. Mo to e osi ai, e to e osi ai, e ia le fea ngainga le o tātou no fai. Ono nuinga la le fea au le tau mori mo i tātou. Tātou wola e tusa ona fet, e tusa ma le fea ngainga le atua. So i fua mo tātou wola e tusa ma le fea ngainga le atua. O le fea ngainga mo mua na osi e le atua ma le nu. E tā ua mai. Praise God. Ele le fea ngainga. E fo mai le atua na le fia na ino i le atua i le fea ngainga lea. Praise God. A le ua fa eiloa mai. Ele tusia e peru atoe au mai ele tusia e peru ma tustala e peru. Toe fa manatu mai ate i tātou le tā ua o le fea ngainga. Hallelujah. Ole oso ole fea ngainga ua whaia lona lua. Ole fea ngainga lea, hallelujah, ole fea ngainga le ainga o Israelu ma le ainga o Utah. Tau lea amata mai le fea ngainga e tasi ale ingoa lea o mai eina o Israelu. Le fea ngainga mua, le fea ngainga Israelu ma le atua. Hallelujah. Praise God. Ayo o me fea ngainga e lua ua fea ngainga Utah ma Israel. Ia le oto e osi le fea ngainga. Hallelujah. Ia e pei ona tato iai le nei vai tau. E pei ona tau soifua mo tato wolai. So se fea ngainga, o le fea ngainga e fai le toto. O le fea ngainga mua na whaatonu ai e le atua le nuu. O le fea ngainga le na mawhai eina o ese le nuu mai to tonu o ai kupito. O ese ei mai le lalo langi o ai kupito. Whaatau nuu ai le afio ngā le atua na whapeatu i amos. Whapeatu i a Aper Amo. Aper Amo ia ei loa i le aso nei no nofo lau whanau le nu ese. Mata uportusia ke neses fuma le lima. A olono foi upu es fulu le tolu.
Ai whapea nei le atua ia ei loa i le aso nei no nofo lau whanau i le no ese. O le nufo i lātou te nofo i lātou te whapolonga i a te i lātou. Ai ao oina o ese, ao oina o ese, o te wha umatia le nu lea. O le nufo i e whaapolonga ina i lātou. O te wha umatia ono lātou le mawhauwhau i a Israelu le nu o le atua. O puna le whiange a le atua i a Abraham. Nela ua oina no nofo le nu, o i tonu ai whaatau no o i ai, hallelujah, a fionga le atua le na osi e le whiangainga ma Abraham. Ia ei loa e no nofo lau whanau le no ese, ia ei loa e o ese lau whanau, ia ei loa e polonga lau whanau, ia ei loa e o ese lau whanau, a o le nuu lātou te no nofo e, o te wha polonga, o te wha umatia, pia len tātou wawai. I le tala noa mai e la mata upu e sifuru ma le lua le tusia e soto, le ua tā pena ai, hallelujah. Le whianga inga lea maosi e le whianga mawha mau le whianga inga lea. Hallelujah. Ia maanga i mai le whianga inga lea i le mehe whina ngalo ia i le atua. Ina ua tā pena le atua e ave ese le nu. Ua tātou leo mai le tala a toa ma le tala awa wa sila fia. Le ua utu ua oi le teimi o le whianga inga lea. Lea whai mai e le tusi. Le tusi mai e Jeremia. Jeremia e tolu tasi whai upu e tolu sifuru ma le tasi. Hallelujah, e winga. I le whianga inga lea, praise God. Tolu tasi, tolu lua, tolu wha. Jeremia mta upu e tolu sifuru tasi, arono whai upu e tolu tasi eo o le tolu sifuru wha. Le tala noa mai e Jeremia i le winga. Hallelujah, o le whianga inga lea la ato e osi e le ato. O le whiangainga mua na whaatonu ai le nuu. Hallelujah, o le amatanga le o lo lato o ese ma le nuu i au tau whasi le mamoe. Hallelujah, tā ai pou o tau whale, pou e lua, pou lea, ma le la au whaalava i runga. O le ata manino lea mea o le sātaulo i Jesu Keriso. Ua whaata mai i le whiangainga le wa au mai e Jeremia lea ua osi e lea tua. A o le ata le mea lea na whaailoa mai. I o na pō o iei le nukui ai kupito. I ia le li i. Ese le au le lei. Ese le mata ngofia o porokalame a lea tua. Ua o le teimi ina ua. Hallelujah. Whaatino ai e le nuku. Le toto lea, o le toto lea na o ese ei le nu, o le ata o le toto lea. O le toto le mamoe le o se toto se tangata. O le toto le mamoe. Le na whapea nei le atua mana ia fua. Hallelujah. A lai titi le ainga. Vara aisisi ainga e. Aisisi ainga e. Ai whatasi lato mamoe. Ia umane mamoe. Hallelujah. A whai tau te iroela i titil tau ainga. Ia vai le si ainga o tua. O ilo ula lea manatu ma le baba. Ai wha lea nganga i le upua lea tua. Praise God. Ala i titil tau e kalisia. O e whai whaatasil tau wha manatunga. O se awala le mawaile meka o le fellowship. E mawai le winga o le tutupu whaatasi ma le ngāru lue whaatasi ma le whe oe ai. Ma le wawa i atu i le atua ma na whaamanuianga. Mō a inga lotu taitasi. Whamai a whaiala i titile mā moe. Ia wawa i sisi a inga e o mai tātou. A whai e la i titile a inga. To la i titile tau a inga. Ele o la i titile mā moe la i titile tau a inga. Ia na wala au leo se isi a inga o mai i tātou. Ioi e whape nā le whina ngā lo le atua. Tātou whasoa whatasi le mā moe.
ia le ina ia mata ngofie o le winga fa le nganga le ua tātou vai ua toe o sile whiangainga o toe au maia a inga ia e lua ale atua hallelujah o ainga o le atua le ainga o Israelu ma le ainga o Utah e o si e toe o sile whiangainga na mata maina o Israelu ale ua mai ia ua toe au mai e le atua le nuuna tā ape hallelujah ono le whiangainga ale ua le manai mai o le tangata i le ola i le whiangainga e ola masofa le olanga e ola whialolua isolo le olanga e le whaamautuwina ia te ia le whiangainga male atua eisia e whe moumo wa i le mafaufau e le tu mausia mea e tasi e le fautuaina le olanga e sona fai le olanga e whaafia poto e whaafia iloa e whaafia atamai e whaafia malosi ia lele lo se mea le anga le o maurisi e kālesia malesi e kālesia fai whaatasi o fo ilea le isi asa o le la e kālesia po le ale ingo le ekalesia o le ale itu inga ekalesia o hallelujah tātou iloa ua tātou mautino e ese ingo hallelujah aya a o ia o le keriso manu malo lea tātou te tāpua ia i ia lele o le whiangainga la le whapea mai le atua na o ino a ia le whiangainga le na whaamau whaai longa le whiangainga mua na osi mai o ae na whaamau na pepa i lunga o le maunga sinai la le winga o le tala na whaamau pepa i lunga o le maunga sinai na whaamau ina e tolu masina a e praise God e tu sama le tolu masina a valu a sa le melea o mai ai na le nu e whaamau whaai longa i lunga o le maunga sinai hallelujah I papa ma o le tula fono na alu mose au mai ina o le whaamauina lea o le whiangainga lea na whai ai kupito na umai ai le tula fono e tai ai le no hallelujah whaata tau a ngā i le ma moe le pōna le atua hallelujah ma le ata o le ma moe lea na whasia ai kupito hallelujah pangale whiangainga ua matu ato a sa le atua ma le fia i le atua tu e whawhawa mai le lau whaita ua tu hallelujah whaauta mai e o mai ona aso o te osi ai le whiangainga fau male ainga o Israelu atoa male ainga o Utah. E le pei o le whiangainga na aufaya maola tauta maa i le aso na o tango atua i o lato lima e tai mai ia te i lato nai le nu o aikupito awa o le whiangainga o awa o lo feta lai mai le ali na le tu mau i lato i la uwhiangainga. Ona o tu lafua ia i lea ia te i lato. Awe tu lafua i lea tu la uwhiangainga. Ai o te osi le whiangainga fau. I will make a new covenant. Hallelujah. A new testament. Hallelujah. Male a ingo Israelu. Male a ingo Utah. A wa o le whiangainga na lato na uwhaia mua. No tango to ita I mai o lato lima. Na o tu lafua i a te i lato. Aisia. Tu ale mafaufaua. Aisia. Tu lafua. A tu lafua i le tu. Le ai ma seisi na o I ai kupito. Tu lafua ina. O le tu lafua ina ale atua ia Israel. Le ai ma seisi na o I ai kupito se I vanga na ila ua e to alua. Hallelujah. Na la solia ele o ai kupito.
Na lama tua o le wingo lama tua soli o le fili o la vai. Manu ma lo la o langa. Haleluya. Ele se mea fata uwa aile atua o langa o tangata i e tōlua. O le tangata mua na fa i aile atua ia Mose. Mose, ma aile tamale o Yosua. Tusi le tusi ma fa mau fa ilonga ia Yosua. Ia iloa i Yosua. Haleluya. Praise God. Le whaamana tunga o le nuu leo amaleka ia ave ese le nuu le malunga al funga ele whaama. Ave ese amaleka malunga o le. Una winga le mana mi ave ese le mo leo langa tau whaaleanga. Ave ese. O le nuu tau whaaleanga o lona uso. Haleluya, Yakopo la ua mai le whanau Yakopo la ua mai. Ai o mai le whanau e sau whaalawe lawe. O le auso. Ai o mai la whanau tau. Whetaua. Talo whatu le ainga i Heperona. Talo whatina aniva. Ia, te loa ala whai mai fōi po otoni au po whaini au sau. Ia po tango po tungu swati a lae wa fai whaapusa stoi ina a. Ia vi ia le li. Malo le soifua, malo fo inga lue il neiva yaso. Ia malo fo ile tau. Ia le li. Tatou tapere ia mo le sapati. Ia nga le le so sonia tatou mo vo isfeilo inga mua mo. Ia whaftai i mea manongi o le nei tai au pe o le teu fungala au. Ia le li. Io e whau au katou tau. Me ole whiangainga le nosi. O maina outu la fuai. Ale tau le whai upurisi le manai. Na outu la fuai le whapea mai le ele io otu. Ona outu la fuai ai lea ia te ilatou. Ola ufenga le fenga inga mua le na fai ai kopito. Ai o mai. Na tu ulafa ile tu alfisili le almen tu ulafa ia le atua. Bato asale atua ile no. Aisea. Ele ise malosi ole no. Ele ise anga va ole no. E tau ave ile fenga inga. Hallelujah. Fai ana e talan vapea o fai e talan vabe i ole oso lau tala vabe i ole oso lau se mea e te fai ati ia wale leila wale leila e matua e le loa au tala lai fai matua e le loa ale mea lai e te tala noa ai muli ane ua e to e savali e ai lunga e faale anga le mea na fai. Hallelujah. Ole nei le whengainga o te osi ma le ainga o Israel. Wa toi osi le whengainga. Wa uma le toto le mamoe. A le ua osi i le toto le tamai mamoe le pona le atua. O lona ata le na faali ai kopito. Le ua au mai le ato atofa mai o le nei le whengainga fau a New Government. Ele pei o le whiangainga lea na osi o le manu, o le mea mua alwa ia i le whiangainga, o le toto o le manu. Hallelujah. Ele mangalo i se mea. Hallelujah. Na o se ata mo moli mai ai. Hallelujah, o Yesu Keriso, o le ao mea uma, o Yesu Keriso, o le whātaunu uina, o le whengainga mautu ma le mautonu a le atua. Ua ia o sia malana whanau e whaababau. Wausi ma oe, wausi ma au. Hallelujah, o le fio i fo le anganga pa ia i le aso o Pentekoso, o le taimi le na au mai na mau whailonga ina ai le whailonga le i o tatou loto. Le toto le tamai mamoe. Wa hallelujah ina i o tatou la ngona whatasi. E ese ale i loa o Yesu. Ese le mau whailonga ina.
Haleluia, o le whengainga ua osi ma le nuku o le atua. E ala i le anganga pa ia ua tatala mai. Haleluia. Lea e whapea mai ai Sakaria e le o le fita, e le o le malosi. A o le anganga o le atua, o le afioifo o le anganga pa ia o le atua. Ua whaamau whaailonga inai. Le sauninga lea, praise God, i le aso Pentecost. Ua whaamau whaailonga inai. I le whanaua le atua. Sa e whai upu i le tama, sa e whai mea leanga i le alo, sa ou whai mea leanga i le tama, sa ou le mawhauwhau le alo. A o le taimi o le anganga pa ia. Le ana whapeane ai Cornelio. Le ana whapeane ai Stefano. Wa o mai a ili nei tu aso, o tou tamao Israelu, ma to i ina Israelu. Ma le nuu o Israel, wau tau whati ngā i le anganga pa ia. Hallelujah. Ele ai se tasi e whaamangore. Lo ainga, ua o mai lei tu aso e te wa ai ma le tonu o na po Israel. Sa le ai se anganga pa ia le mena na ufai atu ai. Ele mautu, ele mautonu foi. Tangata aisea e aluar, tangata e whai le me loto iai. A o oe ua moli e lea nganga pa ia i lea i tu aso, i lea i tu la ma lea taimi. I lou fina ngalo ma lo uloto. Le oa ma le tamao a inga, ma le malosi, le matautau, o lea. O leo singa e lea tua o le whianga inga e pei, ona tai ei nei. Le whenga inga fōu ma Israelu ma Utah. Wa lua sa na o le nu o le atua aya. Ua toe au mai iai ma i tātou uma. Hallelujah o le lalolangi ina ma liwa i Keriso ilo na toto. E wha mau whailonga ina. Hallelujah ua wha mau whailonga ina. Le wha mangalo ina o anga salama mea uma na whaia Keriso i lunga le sa taulo tānu mia ma toe tu. Wha mau whailonga ina e le atua, ele au mai o lona nganga pa ia, ele i tele ni aso e vai. Ele i tele ni aso e vai. Pe tasi le masina mani aso. Na iei Keriso malona a inga, na iei Keriso malona au soo, na mafuta ai Keriso, malana whanau filifilia le au apostolo. Hallelujah. Ona fio leo Keriso e a wina mai le nganga pa ia. Ina ia ilunga ia te tatou whaamanu yanga ale atua. Talo whalangi tuala vi ia le taiao. Whaftai le angai. Mai waftai fo i le nei taiao mātango fio le sapati. Ia anga le iatu le atua. Hallelujah. Anga le iatu le atua ala le au le tala le leile nei taiao. Praise God. Le fai mai aile e sili na malosi o le whiangainga ua muli nai lo le whiangainga na momo. Whapea mai fo i le tusi o le itu aso o tau te whalonga ai le si o whonga iova le atua aua tau te whaama a i o tau loto. Aua tātou te whaama a i o tātou loto. Aisea ua fio mai le atua e whaamanuia ia te oe, whaamanuia ia te au, whai eila tātā penanga a o tātou le ola nei, a o tātou le nei pāneta, e sauni ai mo le langi ma le ola e whaavau. Wei loa mea te aru iai, wei loa le mea te nofoi, i le lalo langi nei. A le wei loa atu, mea o le a whaia e le ali i mo i tā ua, ma le mea e te nofoi, Hallelujah, me o sauni ele atua e no foi lo nata li I malona fine malana fana olana e kalesia malona ainga ua tapena Yesu Keriso
e ala I lona toto pai. O le whiangainga, o le mena o sil toto. O le toto, o le ola. O le toto, o le poto. O le toto, o le malamalama. O le toto, ua tongi ola I oe. Ua whaamangaloina I oe. Ua lelei ai oe. Ua taua mi o tonuina I taua. Hallelujah. Ua lelei ai I tātou malo tātou watua e ala I le toto lona alo pele o Yesu Keriso. Ni ia le. Ua ie na vala ua wha. Ale u tātou whalongo. Toi tu whatasi le whiangainga Israelu mai uta. Israelu na ese o latou. Fo I o langa na oai. Iuta e ese le ben wa au maia e le tino e tasi. E pei o le tala le tuspa I e le tusia Eskielu. Hallelujah e tala noa I Eskielu I la awelua. Fa mai ia tusi la awelua. Tusi le isi la au o la au. A Iuta ma Israelu ua iai. Tusi le isi la au. O le la au le ingoa Yosefa ma Israelu uma. Ia tu fatasi. Le o le tuaso e tu fatasi ai de la au. Le la au sa bala. Hallelujah. Aya ua tu fatasi. E ala I le whailonga o le sa tauro Yesu Keriso. O le maliu tinga. O le fasa tauro ina o Keriso. Ua tu fatasi ai la au elua. Hallelujah. O le ata o le sa tauro. E tasi lo lato tupu. O ta vita. Ni ia leli. Ule ia tātu talofa lama. Praise God. Ua tātou ia ile nei tai au. Le whianga inga fau mai. O te osi ai le whianga inga fau. Si watunai whai upuia tātu whaalongo pe po whele ele. E le pei o le whianga inga na o whaia maola tau tamai le aso na o tango atuai. I o la tau lima e tai atu ia te ila tau maile nu o ai kupito. Awa o lo feta lai mai o leli. Na le tu mau ila tau ila ufiangainga. Ona o tu la fwa ia ile ia te ila tau sos tangata e le tu mau ile fiangainga male atua. E tu la fwa ina. O le tala fa umi o le tu la fwa ina. O kena o le afi e whaababa. E lafoina I le afi. E le fia ia I le atua. E le whaile langi ma le ola e whaababa mo oe. Hallelujah. Tangata ua tu lafoa ina le whiangainga. Ua tu lafoa I foi oe e le atua. Tala le atua ia Eli. Sos tangata na te whaia. Ma whai mele le ia te au. O te whapa ia ina ma whatu mawina. A so stangata na te tūlafo ina le whiangai. O te ino iai o te tūlafo I fo I lea tangata. A le na o ti whaatasi a Eli malana whanau. Tātou wa I le tūlafo ina e lea tua. Mana whai ai. Au se pa ia mwhapa ia ina le mewa o whai atu ai. Ia fia fo ia I lea tua. Ai so stangata, hallelujah, na te tūlafua ina, hallelujah, ma whai mea le mi ngao ma le amba ele mea na o whaatonu atu iai. Te tūlafua ina, wa ele tūlafua ina o le whaifia, au malana whanau. Mi ia le ali, tātia la Eli la ngana whai mai Yesu, au tau Yesu, ia e wha mangalo atu ia te ila tau le whiangainga tuai uma matangata e tau mai ia Yesu. Na wha mangalo ina uma. A ui tātou o tangata ua taita ina I tātou e lea nganga pa ia. Hallelujah. Praise God. E ala tu. E le wha mangalo ina. Ai se ua le manatu manatu lafua e tu lafua I fo I le atua le tangata. Apia maino le whai upule ai. Se fulu
A ole whenga inga le nei o te whaia male a inga o Israelu pe a mamae atu i aso. O lo whetalai mai eile ali o te tuina atu. O te tuina atu a utula fono i o la tau ma faufau. Ma o tu sia i o la tau loto. Ele ngata ina ola ilo ma faufau. A ina faua ilo ma faufau. Ai whaola ina ilo tangata lo loto. E whafauina ilo ma faufau. Ai whaola ina ilo loto. Hallelujah. Praise God. E whai fo'i a umo lato watua. E whai fo'i i lato maunu. Aisea, leanga e tala noa mai to tonu e le tala noa i whafo. E le tala noa e pe o le tula fono le la. Na le fola fola. Na le aile i ta tala ina e le atua. Se lotos tangata e mafo fau. Hallelujah. Le wato e suia le atua. Le fea ngainga e tu. I le mafau wina le mafau. Hallelujah. Praise God. O lo fetalai mai eile li. O te tuina atu la utula fono i o lato mafau. Ma tu sia i o lato loto. E fai a umo lato atua. E fai fo i lato umo unu. Ua malama le tangata i lona atua. Ma ua alofangia i tātou. Hallelujah. Ina ua tātou tausia le whengainga e ala i a Yesu Keriso. Whapea mai le whai presu tasi la tau te lea o atu fo i le tasi i le la te tua oi. E leo mai le lo koe whaingia on kuspa ia po koe kaua o fua e lisi lisi. Aisea, whaalonga fo. Ua tai tasi, ma tai tasi i lona uso. E whapea atu ia e loa le li au ai loa ue tangata umalawa. Tangata anu. Atoa mali. E loa ue tangata. Tangata maua lulunga. Yo o lava i le kalesia. Malama le leilo lato watua. Malama le lei i le atua. Ma mea uma e fina ngalo ai le atua e au na fai. O lana feta lainga lea o le whiangainga fau. Ua tau tuai ai. E ia o lena mua. A o le mea na tau tuai. Ma ua tau au ina vai. Ua lata lea ina mawai. Nuna winga u whaale au ngā ina. Mawai ua le ai. Ua le ai. Le ai ngō le atua le leita e au. Au tai ei mata whaalongolongo. Whia ngainga mua. Hallelujah. Ua toi sui ai e le atua le whia ngainga. Aisea. Le whemei le tala tuspa i ana whapea. E ono mātango fia le mena whai aro o arona lava. E le toi ei sesi mea suia. Ai tato i loa sui mai a arona. Fua tawai talofa. Ua sui mai a arona. Ua sui i le isi tangata. A o mea uma saile a inga o salevi. O mea uma sa whaia le a inga o salevi. O lo lato tofi e maile atua e a ai e feinu o tupe o mea uma e ave ma salevi. O le fato nunga ale atua. Ua fato la fonoina fo i e mose ia mea uma. E ave ma salevi. Ele i avea i seisia ainga. E hoa is fulua. Nea ia mas se fulua i whapea mai makako pe avisesi. Nea ia whapea me o kou mai o le aingo yutanga avene ma o kou salevi. O kou whaife au le. Ae va i le whatonunga o le tangata ngalue le whata lea. Walongo mai fo ele tuspa ia. Fo mai mta o pes fulu tonu. O le tusiale e peru alun fa i pes fulu. Wa ia i tātou le whata whaitaulanga. E le tatau ona ai mea iai. O e au auna i le whale whtafa.
Ele ai ai sisi. Angele ai ai Yesu I mea ia. Ele I alolo ai Yesu kapa koe au mai se mea rengu ui ai Yesu. Au fa mai tala tus pa ilam ta upe fitu fa upe sutonu. A ua suia a fai ua liua ta upe fai upe sungalua. A fai ua liua le faiva o staulang. Ua liua fol tula fonu. Nanga ele o skangaka yuka ia po skangaka kato po stangata reu penan fa me ave yeris furua. Ie ave I salevi. Wale au ngā salevi, au kau ke wha moe moe fuala kako o menga a me sa whai mo salevi. Sa whatu la whano foi. A leu whai malitus pa ia, praise God. Hallelujah. A wā a whai ua li ua le whai wau whai taulanga. E ao lava ina li ua le tula whono. Sa manga I o le whaupunga. Wale koe au ngā. Langa ele aisi isi ele o kakongi salevi. Ai paulea ua tatou a ai. Ia, hallelujah, I mea mai le atua, wa au mai e le atua I loto o tangata. Sa manga I olo ai mea mai le loto a. Ai sfuru ai. O mea ngasa le vi, ai mea au mai loto o tangata. Le fa mai e Yesu o e talai. O le ale mea la tau te lau mai, ai ma feinu ai. Awa e tatau I le whainga ruenga rona tau. E tau I la oe, e tau I lo whainga ruenga le lei. A whairas furua ia tangata e whai mea siri siri o na atotoa peina whaia e apero amo. Le whairas furua I apero amo le mena ofo mailo na loto. Ai whataita ia I lor melen whatula fono ave masalevi. Ia le la o tau mai. Aleluia. Whai mea le a whai ua e whai e whao ngale upsfurua I. Whai se furua I mea mailo loto whai mea le lei. Hallelujah, wa fia u ta vale afi. Kasi lua kolfa, wa yai la ranger, wa yai le si la bronco, wa yai le wa fia u ka fare ka vale o yai. Ai fia me na te ave ile tua. Failo fare apa. Hallelujah, wa fare apa fatais, wa fatais ai fa malama, fa malama lele wa fa luva. Whaalua e vai aku ngau whai ea, lale wa whaili, ili e whai ea, lale wa whaafonga whanua o ai koa inga whiangi mea o e whai au. Ai ke aveare mea kasi le atua. Hallelujah, ole mea ngai ka ole. E te le ai mea ili whatale, langa o mea ili whatale whatula whono, maras furuai. Hallelujah. Hallelujah. Se furua e la bea I mea leilunga le whatalea. Ai ao ina au mai mea e tusa o lau tala inga mare whaingo na ngā ruenga le atua. E a ai I la tou. Hallelujah. Pray e le a ai I la tou I mea o ilunga le whata. Ai fafanga. Hallelujah I whaamanuianga le atua. O a mea e lau mai e tangata ai mai inu ai. O ai tatau I le whainga ruenga rona tau. Tatou, mo mia e tatou le whainga ruenga le atua kako whai melele. Tatou te wa ai loto tangata e le no whanofo. Kako ke resu ea se mea. Aia, tatou te wa ai I le atua mana whaamurianga. I ia le ali, o a taimi ume tatala e le atua loto tangata kusamari mai. Saulea, mai fea. Mai le atua e tusa o lana fionga. Tusa o lana fionga. O au e a aia I le au salevi. Le wale se me salevi. Aia. Leu whata unuina le a fionga le atua. O a me laulaua ne a e whainga ruenga le anga. Ke vai a kua. E aia I maka o kangaka. Maola ko winga. Fasia sia. Ma lia ftau I talo fa. Ma lola ni tae au. I ia leli. Aia. Mena tatou te a ai. Tatou te a ai le manuia o le atua. Hallelujah. Hau fwila inga whaila usfurua. Kere koe whaia mea o se furua I. Ka whapea se lau kala. Ai ave ngara se furu kala. Hallelujah. Leanga o whanau mai to tonu I lau loto. Whai mai le atua o lau whea ngainga lea o sia malo nuu. Malou a inga le nuu o Utah. Ma le nuu o Israelu. Lea wa tatou iai whatasi.
o te tu wai la utu la fono i tu tonu o lato loto mo lato mafau. Hallelujah. Ele to e whapea tu leisi, kako wo i lo peidua le atua pea. No! Ua i loa ue tangata uma leanga ua sasaa mai leanga pai, ua fia i fo leanga pai. E whamanuia ia te oe, whamanuia ia te a ue whamanuia i so setasi. Ia fo ia i le atua le vi inga. Sa mola ua tunu ulo ua inga le nei tai au. Ia il whamanuia ngā le atua mo oe. Hara alu nei fia ngainga. Ole ata, ole totopa ia o Yesu Keriso. Ua whaamalingi ina i lunga le satauru. Hallelujah. Ia le ina ia e mangalo. Ua tō mai ua umatu le toto a ua saule vai. O le tala lea. Ua umana whaamangalo ina ua sala. A ua tafe mai le vai o le ata o le whaola tanga. O le ata o le anganga pa. Ia whaola. I so se tasi ma so stangata. O ilato o e mata ta o le suafa o le li. Whamanuia o ele atua le nei tai au. Whamanuia atu iau fuafuanga mau polo kala. Whele mea e ta pena i ele nei tai au. Ia uli masao mea uma. Halu le tai au le sauringa, tai au. Sau atu le ala i le mano le toto i le anga iatu le fale sama le foiane le fale. O a fo ini au polo kala mea o whatatia o le nei tai au. Hallelujah. Whai mea uma ma le matala. Whai mea uma ma le fia. Ina ia vi ia le suafa o le atua le tama. Le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Yesu Keriso o ia o le taulanga e tasi ai afe. Ua ta manuia ai. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Anga ia tu tatou sauninga. Wau tatou polo kalame. I lunga o le tatou sauninga i le nei tai au pe a tā le itu la e kuata i leiva. Praise God. Ono Yesu. Amen. After ita mai lau upu vi ia oe whamanuia o tangata. Ona o Yesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.